2003 dipapanjang saketek bahaso dulu ka patai. Patai, batalepon bana Dayang sabanta ko tai, manyuruah datang ka siko ko di malam kini. Tapi, indak namuah dia datang doh, patah bana sumangaiknyo. Danga kaba agak batambah kuruih bagai badannyo kini patai. Patai pangakannyo, baa kok sarupo itu bananyo. Nan uda iri ko lai indak sarupo Dayang ko iko ko patai. Pasan dari bodyguard. Barikut dari BA3, saketek pasan dulu untuak bodyguard Bekula sarato Eka di malam kini, yo. Lah sabab bako jo Dayang batambah kuruih, yo. Itu manahan-nahan ati jatuahnyo mah bodyguardnyo. Tu mah, ka badan efek jatuahnyo. Iyolah, kito tinggakan pulo kandak dari Abang Edi ka Cancang Kambiang. Barikuik, kito lampaikan pulo kandak dari bodyguard di malam kini.